Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu hin WhatsApp hack nai, WhatsApp web iti man diu ham chu kahin sei ding. Hijeh chun abula kona jona kahin vetpeh uvin lang. Channel la tha hile lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Okay, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipan in ka video ho abula kona jona kahin vetpeh jeng kipa thu kahin sei na. Channel la tha hile lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Direct pan te amasa a chu screenshot na kahin vetsah jeh a chu, live hilou jeh a chu mi tamtah iboi u hena, iti bol ham tia hin don, tua hi live a kahin vetsah ding. Example a chai phone ni hin na, chi phone ni hi chi ken kaman ahi. Ken chi kaman hin chi Realme 7 Pro na hin, then chi Samsung Galaxy ahin, cha WhatsApp, chi WhatsApp hi kavet ding na, chi phone a hi kavet ding. Chi chu iti kavet ham chu kahin sei ding, live a kahin pe ding, screen a hi live a hung um ding na. Hijeh chun abula kona jona kahin vetpeh diuvin kahin tem uve. Masapen a chai chi phone a hi eima phone a chu na, example a chi kei phone hin chi midang phone hena, chi phone a hi kavet ding. Chi phone WhatsApp ho kavet ding kei phone a. Iti kavet ham tile, amasapen a na phone a chu Chrome aum a le, chai screen a hi kahin pe banga hi, Chrome um a le, Chrome chu tia meh den le chun, apps information kiti na hung doh in den chin meh le chun. Cha hi ipi bol diu ham tile storage usage a che diu, cha hi cache clear, clear cache kiti imeh diu hena. Imeh chai ten le ipi ham tile, na phone a chu imacha umlou tai na, na phone kiti le Chrome a chu imacha umlou tai. Cha chu Chrome chu na meh kit ding, na hung doh ding, na meh kit ding, na open ding. Na open chai ten tia hi ahin sei ding, continue to help tia ipi accept and continue tin continue meh ding. Cha hi ipi bol diu ham tile email pe ngai a tin na hi van cha hi ipi bol diu ham tile email hi ipi lou diu. No, no thanks imeh diu hena. Imeh chai ten le tia interface hung um in tin. Cha hi ipi bol diu ham tile amasapen a hi WhatsApp web, WhatsApp web hi ihol diu hena. WHATSWEB, WhatsApp web hi ihol diu he. Tia hung doh in tin cha hi WhatsApp web kiti hi imeh diu. Imeh chai ten leu ipi bol diu ham tile tia interface hung um ding hena. Interface hung um ding hin ga ve leu hen, anoi langa hin ga ve leu hen tia hung um ding hin. Cha ipi bol diu ham tile achung langa three dot hi meh diu. Imeh chai ten le desktop size koi diu hena, desktop size a koi teng leu themkhat hung loading in tin, tia interface hung um ding he. Tia interface hung um in tin. Achung langa hi ve leu chun use WhatsApp on your computer kiti, open WhatsApp on your phone, tap menu or setting and select link device, tap on link and device, point your phone to this screen to capture the code. Cha chu cha hi ipi ham tile tia hung doh tai na. Ahung doh jou a hi ipi bol diu ham tile langa phone khat pa a chu ilut diu hena, phone khat pa che. Che nang phone a na bol hin Chrome ho chu, Chrome a chu nang phone a na bol hin. Ta chu phone dang a hi na vet nga, phone dang a kona hi na scan ding na, chu iti scan diu ham tile phone dang chu ahilou na la a, na la chai ten hoiya che diu ham tile cha screen a kahin pe ding. WhatsApp a na lut ding. WhatsApp a na lut chai teng le, example a, achung lang three dot hi meh le chun. Three dot hi meh le chun, link device kiti hi, link device na meh de. Link device na meh chai teng tia hi interface hung um in tin. Teng le okay na meh ding. Now use WhatsApp without keeping your phone online. Chi na meh ding. Teng le cha hi link device kiti in. Link device hung kiti ding hin, link device i meh ding, i meh chai teng, cancel use mobile data kiti, mobile data hi na meh ding na. Teng cha fingerprint or use passport ti hin, na passport le na fingerprint chu na meh ding na. Alo, na koi lou va hi le van chu um deh lou ding hin. Tia hung doh ding, na koi a hi le na passport ho, fingerprint ho chu na meh chai teng tia hung doh ding na, tia interface hung um ding hin. Tua hung um chai teng le chun ipi na bol diu ham ti le OK hi na meh diu ahi na. OK na meh chai teng tia hi thil kap na hung doh ding ahin. Example a chu hi, langa pa hi chu, a barcode hi tai na, iten langa hi camera on hin, camera hi pa hi, tia hi bol diu, iten chu a barcode hi scan diu ahi na. Barcode hi scan chai teng le, ipi hung ti ding ham ti le, chi phone pa a hi barcode na scan chu man khoh ngai tapoi na, na man lou ding. Langa hi na koidoh ding na. Na koidoh chai teng tia hi hung um ding langa hi. Automatic a hung jeng ding na chat ho chu. Koi koi toh kilou ho ham ti ho bon a hung doh jeng ding. Tia hi hung doh ding. Ti chu hin. Cha hi mi tamtah, cha hi i boi kit nau chu hile. Chi a page hi off teng le um ji tapoi na. I off teng le athah a bol ngai kit ja. Chi ajeh chu permanent ahi pon, permanent hack ti le hack ahi pon na chi. Hack jong ti thei nei ma hack ahi poi, ahi chu hack hilou. Cha hi min emergency a, phone screen neo hi a chu computer ho a hilou, transfer, file transfer bolna ding ho a hilou, ga ladoh paina dinga min chi kimang ahi na. Ahi ma chu chomkhat dinga vang chu mi message ho koi toh kihou ham ti ho vang chu hung doh thei. Example a cha hi, chi hi ga ve leng, itia kihou hon ham na ti ho jouse chu langa hi a chat ho hung doh gam ding. Chi, tia hi a chat ho hung doh ding na. Chi. Tabang chu hin. Cha kona hi na het thei na, itabang a kihou hon ham, itabang a um hon ham na ti ho bon a na vet thei ding. Ti chu hin. Ahi ma a delete le vang chu um lou ding na, ama chu a delete le vang chu um lou ding, a delete lou na le vang chu tia hi na vet jing thei ding. Ti chu ka hin hetsah hin. Tia tua example a ga try u tin um a um ham na, back ga bol u tin. Page chu ga cut leu hen. Ga lut kit leu um na. Minimize bol a, minimize bol a page dang khat i ga vet na. Chi mama chu page na i lut kit na le um nalai ding na. Tia hi um ding ti ho jouse um ding. Cha chu imacha boi pon. Mi tamtah in a ki log out ji ana ti kit uvin na, chi ki log out hi pon chi, a phat timing vang chu, timing um a hin te vang chu ka ginchat na, hi vang chu, cha hi nang minimize na bol tho a le, na page chu na cut na hi le vang chu, na thah lut kit in na bol kit phat kit ngai mai thei na. Ahi ma page, a page na kona na potdoh lou hi a hi le, ahilou a page na kona na potdoh, iti na potdoh ding ham ti le, example a minimize na bol tho ding na, tia na suh neo a, ahilou le, tia na meh a thil dang, example a YouTube lang na che jong le, tia hi na che jong le, khoh lou na. Chi chu ipi na bol kit ding ham ti le, direct minimize na bol a, i khat na na lut lou ding. Direct minimize na bol a, tia hi na meh tho kit ding na, na meh tho kit teng le bou hung ding. Ahilou a le, athah a na bol phat kit ding na. Chi chu hin ka kipah in, bul a kona jona gei hin vetpeh jing, kipa thu kahin sei, ka kipah.